السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق وبجاه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Ashabal fadilah sè samè molja, ajunan sadhâjâ para masyayikh, ajunan sadhâjâ para ulama, ajunan sadhâjâ para asatidz, kajhughânan ajunan sadhâjâ para undangan, sana' famili, karabat, tarètan, bhâlâ tatangghâ, ajunan para bapa', jhughâ ajunan para èbhu. Langkongèpon undangan kita bersama hadratal muhtaram ajunan sè molja Kiai Haji Faurak Alawi, sè dâ' ka ajunan abdhina sanget amolja'aghi, tor kajhughânan ajunan sadhâjâ para ulama, para masyayikh, para seppo, para ghuru, sè bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut asma-asma ajunan, sanaos ajunan ta' èsebbhut asmana. Abdhi dhâlem dâ' ka ajunan sadhâjâ jhughâ sanget amolja'aghi. Ta' katèngghâlan enga' Bapa' Kapala Dhisa ka'dinto tempat, sareng sadhâjâ pamong-pamong dhisana, sè dâ' ajunan abdhina jhughâ sanget amolja'aghi, sahibal manzil, sahibal hajah, sahibad da'wah, tarètan Bapa' tuan rumah, Muhammad Nalam, sè dâ' ajunan sareng sadhâjâ kalowarga abdhina sanget amolja'aghi. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, ngèrèng è kasempadhân sèyang arè mangkèn, kaulâ ajunan sadhâjâ nambâi pojhi, nambâi pangalem ngatorè sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas paparèng nè'mat, paparèng rahmat, tambâ'ân hidayat taufik, sè tantona bhâdhân kaulâ ajunan ghi' èkabellasè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, buktè nèserra Ghustè Allah dâ' kaulâ ajunan, Allah ghi' kasokan matoron ojhân dâ' kaulâ ajunan. Alhamdulillah. Dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja ngèrèng, hadirra kaulâ ajunan è papangghiyân sèyang arè mangkèn è halaman Sohibil Hajah Muhammad Nalam sakalowarga, moghâ mandhâr dhâddhiyâ bentuk sokkor kaulâ ajunan atas paparèng nè'mat ojhân bân nè'mat-nè'mat sè laèn, ngèrèng sambut areng-sareng kalabân maos kalèma alhamdulillahirabbil alamin. Moghâ mandhâr kalabân bâdâna sokkor, sadhâjâ nè'mat sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan, nè'mat sehat, nè'mat sempat, nè'mat jembhâr, nè'mat ojhân èpatoron bi' Ghustè Allah, moghâ mandhâr ètambâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Rahmat bân salam moghâ mandhâr èatorraghina dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ mandhâr èatorraghina dâ' ka santrè morèdda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dâri para sahabat bân para kalowarga. Jhughân mandhâr rahmat bân salam èatorraghina dâ' ka orèng-orèng sè noro'aghi dâ' ka lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè atoro' dâ' ka parèntana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bân mampu ajhâuwin laranganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kantos ka arè kèyamat. Moghâ mandhâr orèng ka'dinto èrezekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, demi amanfaataghi bâkto sè ampon cokop malem, Abdhina èkasokanè sareng Sohibil Hajah Muhammad Nalam sakalowarga, abdhina èpakon dâteng dâ' ka'dinto kalènggiyân mangghi'in ajunan sakejjhâ'. Bhunten, insyaallah ta' abit, tarètan. Èpakon ajellassaghi mangghi'in ajunan è dâlem abahas ajellassaghi tentang hikmah dâri acara sè buarè dâri wafatta Marjadin. Para rabu sè padâ molja. Sabâgiyân dâri hikmana ghellâ' ampon èsampayaghi sareng ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ Kè Haji Faurak Alawi. Namong abdhina nambâ'â sakadâr dâ' ka ponapa sè ampon cokop samporna. Nambâ'â sakadâr dâ' ka ponapa sè ampon cokop jellas. Nambâ'â sakadâr dâ' ka ponapa sè ampon cokop lengkap dâri bhâsana Kè Haji Faurak Alawi, bahwa di antara hikmaèpon bâdâna acara sè buarè otabâ acara haul ngèmodin karabat tarètan bângaseppo, èngghi ka'dinto sopajâ ngènga'è kaulâ ajunan bahwa tarètan Marjadin kènto adâ' bhidhân bân kaulâ ajunan, Pa'. Padâ ghi' terro apolonga bân rajina mon andi' raji. Padâ ghi' terro apolonga bân kacong jhebbhing ana' poto mon andi' pottra-pottrè. Padâ ghi' terro apolonga bân tarètan mon andi' tarètan. Padâ ghi' terro apolonga bân bhâlâ tatangghâ mon andi' tatangghâ. Terro apolonga bân kanca bhâreng kennalan mon andi' kanca bhâreng bân kennalan. Tatapè para rabu sè padâ molja, manossa ka'dinto odi' è alam dhunnya kènto padâ bân orèng lèbât neng Suramadu, Pa'. Dâri Madhurâ ka Sorbhâjâ, dâri Sorbhâjâ ka Madhurâ. Makè la pernah, makè la senneng ngabâs pangalaman è Suramadu, ta' kèra èèdinin, Pa', onto' neng-enneng è Suramadu, aghâbây bengko onto' abit nettebbhâ è Suramadu. Namong sakadâr palèbâdhân. Sè dâri Sorbhâjâ lèbât è Suramadu, pastè terros ka Madhurâ. Sè dâri Madhurâ lèbât è Suramadu, dâpa' dhâggi' ka Sorbhâjâ. Sapanèka jhughâ kaulâ ajunan. Kalowar dâri tabu'na embu' bâng-sèbâng. Lèbât è alam dhunnya, alam dhunnya kènto padâ bân Suramadu. Ka'imma tempat tujuan kaulâ ajunan, kaulâ ajunan bhâkal èpanggila, kaulâ ajunan bhâkal èpapalèmana, kaulâ ajunan bhâkal èpadâpa'a, kaulâ ajunan bhâkal ngadhebbhâ dâ' ka alam akhèrat. Ponapa parlona Marjadin ka'ènto èpanggil? Ponapa parlona Marjadin ka'ènto, non? Èdhikanè dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'ènto Marjadin manabi orèng bhâghus, èpatapangghiyâ kalabân bâlessan bhâghussa. Manabi Marjadin ka'ènto orèng jhubâ', maka bhâkal èpènta'a tanggung jawabbhâ attas sadhâjâna kajhubâ'ânna sè èkalako è alam dhunnya. Namong arebbhân dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân marabu ajunan sadhâjâ, Muhammad Nalam marabu ajunan para ulama, di antara maksod bân tojjhuwân moghâ mandhâr tarètan Marjadin ka'ènto manabi orèng bhâghus, moghâ mandhâr ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kabhâghusânna bân èghânjhâr kalabân ghânjhârân sè ètèkel. Amin, Allahumma. Sabhâligghâ, Pa', Bu', manabi tarètan Marjadin ka'ènto orèng jhubâ' mongghu Allah, orèng andi' sala mongghu Allah, orèng andi' dhusa mongghu Allah, berangkat ka alam kobhur, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ sala lopot bân dhusana kalabân barokana papangghiyân è sèyang arè mangkèn, kalabân barokana du'ana para ulama, kalabân barokana du'ana karabat tarètan bhâlâ tatangghâ, moghâ mandhâr Marjadin ka'dinto, non, èangkèsa bi' Ghustè Allah dâri kaposanganna, dâri kabhâringsanganna, dâri pandarita'anna, dâri sèksa'anna Ghustè Allah, moghâ mandhâr èbâta'a èangkèsa èsalamettaghi è alam kobhur. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng. Pessenna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, Pa', è dâlem sabâgiyân hadis, tadâ' kaulâ ajunan sè ghi' odi' è alam dhunnya. Èpakowan. "Inna li kulli syai'in ghayah." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sadhâjâna sasuwatu sè bâdâ è alam dhunnya rè pastè bâdâ totoghâ, pastè bâdâ notobhâ, pastè bâdâ dhi-budhina, pastè bâdâ marèna. Ca' Madhurâna, Pa'. Sè ngodâ ta' terrosa ngodâ, bhâkal towa'a. Sè raddhin ta' terrosa raddhin, bhâkal jhubâ'â. Sè soghi ta' terrosa soghi, bhâkal ta' bâ'-ngèbâ'â pa-ponapa. Sè sehat ta' terrosa sehat. Bahkan ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Wa inna ghayata ibnu Adam al-maut." Sè bhuto èkènga'è kaulâ ajunan, Pa'. Manabi abâ' toman ngodâ, panèka la dhâddhi rèng towa, abhuktè amponan, non. Manabi abâ' toman dhâddhi rèng sehat, panèka la ring-ghâringèn para rabu sè padâ molja. Mon abâ' toman sukses, panèka parappa'an menderita. Mon abâ' lambâ' toman paraddhu, panèka parappa'an tè'-nakarèna orèng. Mon abâ' lambâ' parappa'an molja, mangkèn adâ'èna mon bânnè orèng ka'ènto. Ka'ènto pakon kènga'è bahwa bhârâng sè apoter melalui sèyang bân malem è alam dhunnya, pastè bâdâ notogghâ, bahkan sè sanget bhuto èpèkkèr bi' kaulâ ajunan, odi' kaulâ ajunan ka'ènto bhâkal ètotobhâ kalabân kamatèyan. Ka'ènto dhi-budhina manossa, para rabu sè padâ molja. Sènga', torè jhâ' kaloppaè bahwa matè ka'ènto bânnè pas marè, tè. Matè ka'ènto bânnè dâ'-tadâ' ponapa, no. Matè ka'ènto ca'èpon ulama, ompamana Malik marèn bhâkal matèya maghrib. Malik marèn bhâkal matèya maghrib. Tapè moghâ mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Amin, Allahumma. Malik marèn bhâkal matèya maghrib. Ka'ènto bhuto èkaghâli bi' Malik dhibi' bân orèng sè bâdâ è sakitarra, bahwa Malik ghân maghrib notop odi' è alam dhunnya. Tatapè harus èkasadhârè bi' Malik bân orèng sè nyaksè'è attas matèna Malik, bahwa Malik ghân maghrib maso' dâ' ka odi' è alam akhèrat. Dhâddhi, lerres dhâbuna ulama, "Al-mautu intiqalun min darin ila dar wa min halin ila hal." Matè ka'ènto, tarètan, ghun coma apinda dâri roma alam dhunnya dâ' roma alam akhèrat, ghun coma apinda dâri tèngka kaodi'ân alam dhunnya dâ' ka tèngka kaodi'ân alam akhèrat. Sè matè ponapa, Pa'? Ca'èpon ayat sè ampon èmaos sareng akhinal mukarram, ghuru kaulâ ajunan, Kè Haji Faurak Alawi, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Bâ'-abâ' rèya sè anyama odi' è alam dhunnya bhâkal nyepcebâ dâ' ka apa sè anyama patè. Ponapa sè matè ka'ènto, para rabu sè padâ molja? Sè matè ka'ènto jasadda ghulâ bân panjhennengngan. È bâkto erroh ka'ènto èpakalowar dâri jasad, è bâkto erroh ka'ènto ètarèk dâri jasad, jasad matè. Dâremma dhing la erroh èpalaèn, mata sè ngatèla' pas ta' ngatèla', kopèng sè ngèdhing pas ta' ngèdhing, colo' sè bisa ngoca' pas ta' bisa ngoca', tanang sè bisa èghuna'aghi pas ta' bisa èghuna'aghi, soko sè bisa èghuna'aghi pas ta' bisa èghuna'aghi. Panèka molaè namponan, non. Ghellânon, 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 tè. Ghellânon, Ba, ghellânon, Ba. Ka'ènto molaè dâri sè seppo. La èkala' ghân sakonè', kèn. Soca la ta' terrang. Asal èkatèla'è kabbhi, bâdâ è seddhin, pang-pang ta' èkatèla'. Kopèng asalla ngèdhing, bâ'na tamba omor sajân tengngel. Tanang asalla bisa èghuna'aghi ghâjâ' kowat, ngatèng bhiddhâng ngetter. Soko mangkèn asalla man ka'-kamman sè ajhâlân. Ghellânon ta' sampè' ajhâlân, toju' abit kapan manjheng robbhu to'odhâ la bâncang, Pa'. Ka'ènto tatengnger bahwa erroh sè bâdâ è dhâdhân-bâdân kaulâ ajunan dhâggi' bhâkal kalowara total, ètotop kalabân ponapa sè anyama kamatèyan, maka sè matè ka'ènto jasad, "Wa amma arwahuna fala." Adapon erroh kaulâ ajunan, maka ta' matè, tè. Erroh ka'ènto sadar, erroh ka'ènto pagghun ngatèla', erroh ka'ènto pagghun faham, erroh ka'ènto pagghun ngartè. Orèng ècebbhut nyabâna ka erroh, onèng erroh, binè sè nangès, ana' sè kalènger, bhâlâ sè kapèkkèran. Coba dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Innal mayyit la ya'lamu," wa fi riwayatin la ya'rifu, "man yaghsiluh, wa man yughassiluh, wa man yukaffinuh, wa man yudnihi fi hufratih." Mayyit ka'ènto, samponna ècabut nyabâ, bânnè ta' onèng, Pa'. Pasèra'an bhâlâ sè mandi'in, pasèra'an bhâlâ sè abhundu', pasèra'an bhâlâ sè ngèrèng ka kobhur, pasèra'an bhâlâ sè narèma è kobhur, pasèra'an kèyaè sè nalkèn, Sapa'an tarètan karabat kanca bhâreng sè noro' ka kobhur, bânnè ta' onèng kaulâ ajunan è sa'at berangkat lagghu' du malem dâ' alam kobhur, ngatèla', faham, ngartè para rabu sè padâ molja. Bahkan ontong calaka' kaulâ ajunan ka'ènto tarètan torè kaghâli, bânnè dhing la dâpa' ka dâlem kobhur. Sè èkaonèngana jhâ' kaulâ ajunan orèng ontong. Bânnè dhing la dâpa' ka dâlem kobhur, sè sadar jhâ' kaulâ ajunan ka'ènto orèng calaka'. Tatapè èkaonèngè è ka'imma, non, è bâkto kaulâ ajunan anaza', è bâkto kaulâ ajunan nyajhâ' nyabâ, è bâkto nyabâ kaulâ ajunan dâpa' dâ' ka bâbân cangkem ka'ènto èpapaddhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè nyajhâ' nyabâ ka'rowa, non, bhâghus bân beccè' lalakonna, èpakakamma dâggi', apa èterraghiyâ dâ' ka kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ, apa èterraghiyâ dâ' ka jhurâng sè terbâs ka noraka, ka'ènto ampon èkaonèngè molaè dâri tas lèncak bi' orèng sè matèya. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan è sa'at dâpa' dâ' ka nafas terakhir, sanajjhân abâ' atolo kalabân dhusa, moghâ mandhâr èsango'na iman bân Islam. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Karna para rabu sè padâ molja, orèng èsango'è iman bân Islam makè la nyeppera dâ' ka sèksa kobhur, makè la nyeppera dâ' ka sèksa noraka. Mon ghi' cekka' iman bân Islam, maka tantona orèng ghellâ' ghi' bhâkal èbâta'a dâggi' dâri sèksana, bhâkal èangkessa dâggi' dâri norakana, èpamaso' dâ' ka dâlem sowarghâ, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja. Ka'dinto pokol 3.30 lèbât 3 mennit. Jhâ' sakènga ngala' 15 mennit aghi' bângal ngantos ajunan nèka. Para rabu sè padâ molja. Orèng matèya ka'ènto, non, bhâkal ngadhebbhâna tello' parkara. Ka'ènto sè bhuto èkaèngèn molaè dâri bâjâ mangkèn. Ka'ènto sè bhuto èkarèna dâri bâjâ mangkèn. Ka'ènto sè bhuto èkasossa bân èkarowet bân èkakobâtèr, èkaènga'è sèyang rè sèyang malem molaè dâri bâjâ mangkèn. Nomer sèttong, orèng matèya ka'ènto, Pa', Bu', dâggi' bhâkal nèngalana dâ' ka malaèkat maot, malaèkat Azrail sè nyabudhâ nyabâ kaulâ ajunan. Pertanyaan, Apa-napa makè maghi èbahas, mon soal nèngalana mayyit sè matèya dâ' ka malaèkat sè nyabut nyabâ, ponapa maghi bhuto èbahas, bâdâ ponapa bân malaèkat ka'ènto? Pa', Bu'. Malaèkat maot ka'ènto, non, bilâ nyabudhâ nyabâna orèng, tergantung orèng sè ècabudhâ nyabâna. Mon sè ècabudhâ nyabâna ka'ènto orèng bhâghus lalakonna ka Allah, orèng bhâghus lalakonna ka kabulâna Allah, maka malaèkat maot ka'ènto ghi' nyepper ka sowarghâ. Ngèbâ pasukan ana' buwâ, malaèkat-malaèkat 11, malaèkat sè tèra' salèrana, malaèkat sè theng-ghântheng, malaèkat sè ro'om bâuna. Ka'ènto, non. Dhâddhi, dâggi' malaèkat ghellâ' dhing la nyander ka rèng mu'min, sala salèran nyennengngè ka orèng sè matèya, dhing la ngatèla' ka malaèkat maot, bâuna ro'om, malaèkat maot alos, ècabut nyabâna èlaonè, tarètan, èlaonè. Tatapè para rabu sè padâ molja, malaèkat maot ka'ènto mon nyabudhâ nyabâna orèng jhubâ'. Nyabudhâ nyabâna orèng kafir, nyabudhâ nyabâna orèng munafik, nyabudhâ nyabâna orèng sè rajâ dhusa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi-lebbi nyabudhâ nyabâna rèng ta' abhâjâng. Ka'ènto malaèkat maot nyepper ka noraka, non. Ngèbâ pasukan-pasukan sè kerreng, sè angker, sè nako'è, bâu bâceng sè maghârimès salèrana. Ka'ènto ècarèta'aghi, Pa'. Nabbhi Ibrahim ka'ènto onèng tapangghi bân malaèkat maot. È bâkto tapangghi bân malaèkat maot, "Malaèkat maot, kantha ponapa ca' salèran panjhennengngan è bâkto panjhennengngan nyabut nyabâna orèng kafir bân rèng munafik bân orèng sè rajâ dhusa?" Èjâwâb bi' malaèkat maot, "Ta' kèra kellar sampèyan, Ibrahim. Nèngalè rowa bâdân ghulâ, è bâkto dân ghulâ ka'ènto nyander dâ' ka orèng kafir bân rèng munafik bân rèng rajâ dhusan onto' ècabudhâ nyabâna, ta' kèra kellar nèngalè rowa bâdân ghulâ sampèyan. Bhunten panatorè, mandhâr kellara. Mangkèn dâlu dân ghulâ ghi' amèdhâ ka Ghustè Allah. Tako' bi' Ghustè Allah ta' èdinin." Akhèrra mator malaèkat maot dâ' ka Ghustè Allah. Ca'èpon malaèkat maot, panèka kakasèna ajunan Ibrahim, Terro tapangghi, terro nèngala rowa bâdân kaulâ è bâkto dân kaulâ nyabut nyabân rèng kafir, rèng monafèk, rèng rajâ dhusa, ya Allah. Ponapa kèdhi dhâri ajunan? Iyâ, ta' arapa. Pa'la Ibrahim kasokan, nèko. Akhèrra mator ka Nabi Ibrahim, "Dhu, èngghi Ibrahim panèka bâdâ idin dhâri ajunan Allah. Panjhennengngan èdinin nèngalè rowa bâdân kaulâ. È bâkto dân kaulâ nyabudhâ nyabân rèng kafir bân orèng sè rajâ dhusa." Èngghi Malaèkat Maut, dhâremma carana? Mongkor ghâllu sampèyan jhâ' jhelling ka dân kaulâ, èkowa. Dhâddhi mongkor Nabi Ibrahim, Malaèkat Maut bâdâ è bingkèngnga. Dhing la mongkor pas bâdâ sowara, tè. Padâ bân lap-kèlap nappor, biyârân è budi. Dhâremma monyèn sowara, dhâremma èssèn sowara. Mangkèn la abâlik sampèyan Ibrahim. Torè jhelling rowa bâdân kaulâ. Panèka sowara kènto bâdâ bân lap-kèlap nappor, tè. Dhing ètolè bi' Nabi Ibrahim, non. Pas bâdâ soko duwâ' celleng metto bulu. Dhâri sella-sella bulu kènto kalowar rebbhâng mardhâ, tè. Ètoro' bunte' bi' Nabi Ibrahim soko kènto sampè' ka attas, sampè' ka attas, sampè' ka attas. Dhing la nèngalè ka salèran bâdân sè celleng kènto, non. Nabi Ibrahim ta' mampu. Waqa'a maghsyiya, kalènger keltengan robbhu Nabi Ibrahim, Pak. Nabi Ibrahim, Khalilur Rahman, kakasèn Allah, nabbhin Allah, rasulla Allah, nèngalè salèra jhubâ'ân Malaèkat Maut kalènger, tè. Dâ' remma rèng bâ'-abâ' sè rajâ dhusa, mon kadhung nèngalè salèra jhubâ'ân Malaèkat Maut è bâkto para' matèya. Mandhâr padâ salamet. Akhèrra non Nabi Ibrahim saamponna kalènger, Malaèkat Maut aobâ bentu' aroba manossa polè, èkala' bi' Malaèkat Maut, "Ibrahim, tennang Ibrahim, tennang Ibrahim, ampon Ibrahim, sadar Ibrahim, panèka dân kaulâ abâli polè ka roba sè adâ' Ibrahim." Akhèrra Nabi Ibrahim pas adhâbu, Pak, Bu, "Adhu, Malaèkat Maut, kata ka'rowa èngghi rowa bân sampèyan mon nyabut nyabân rèng sè rajâ dhusa. Kata ka'rowa èngghi rowa bân sampèyan è bâkto nyabut nyabân rèng kafir bân orèng monafèk." Èngghi Ibrahim. Malaèkat Maut, jhâ' ghi' pasakè' mayyit sè rajâ dhusa panèka è bâkto ècabut nyabân. Jhâ' ghi' pasakè', jhâ' ghi' sèksa. Ghân nèngalè ka salèran sampèyan la dhâddhi sèksaan, Malaèkat Maut. Jhâ' ghi' pasakè' sènga', jhâ' ghi' pasakè'. Padahal kènto non èkorca' dhâggi', Pak. È bâkto nyabân kènto, bânnè sandhâl sakalèyan pas marè, bânnè èlaonè mon teppa' ka sè rajâ dhusa èpongsa, Pak. Tong. Akhèrra Nabi Ibrahim mator, Pak. Dâremma Malaèkat Maut panjhennengngan è bâkto nyabut nyabân orèng mukmin. Orèng sè ta' andi' dhusa. Makè andi' dhusa, ta' andi' dhusa rajâ. Namong andi' dhusa kènè'. Sè ampon èsapora bi' Ghustè Allah malalui ghârringnga. Sè èsapora bi' Allah Ta'ala molaè bhârenteng, èkarobung panyakèt sèyang arè sèyang malem, dhusana la bânnya' èsapora. Dâremma panjhennengngan. Èngghi mangkèn ghi' matora ka Ghustè Allah. Tako' bi' Ghustè Allah ta' èdinin, akhèrra mator ka Ghustè Allah maka bâdâ èdin akadhi sè èadâ'. Iyâ mongkor sampèyan Ibrahim mon terro nèngalana dân kaulâ, rowa bân dân kaulâ è bâkto dân kaulâ nyabut nyabân orèng iman bân orèng Islam. Mongkor Nabi Ibrahim, Pak. Akhèrra bâdâ sowara, Pak, kobâsa èpèyarsa'aghi Nabi Ibrahim. Sowarana kobâsa, "Ibrahim, ngèrèng ajunan tèngalè dân kaulâ." Dhingè tolè, Pak, subhanallah. Bâdâ na'-kana' ngodâ, Pak, ghânteng salèrana, manès tèra', lebur, ajhellingngaghi, perna atè, alosè kabbhi, ro'om dâun. Iyâ nèngalè malaèkat sè ghânteng kadhâ' panèka, Pak. Dhâri ghântengnga malaèkat èkaloppaè makè sakè', Pak, èkaloppaè binèna, èkaloppaè ana'na, èkaloppaè dhunnyana. Dhâri senneng nèngalè salèrana malaèkat. Nah, dhâri ka'dinto mon malaèkat ka'dinto bâdâ duwâ', Pak, dâremma cara? Iyâ, tergantung kalakowanna. Pola kalakowanna bhâghus ka Allah, bhâghus ka kabulâna Allah. Malaèkat maot rabu ghânteng dhâggi' dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Iyâ, pola kalakowanna jhubâ' ka Allah, jhubâ' ka kabulâna Allah, ta' akor satarètanan, ta' akor sabhâlâ'ân, atokaran bân tatangghâ, sampè' seddhi èghibâ matè. Iyâ la tarèma laghun. Malaèkat maot dhâggi' la abân-robâ bâdâ è seddhin. Sala abâ' la sakè', sala abâ' la lapar, sala abâ' la arjhâng, sala abâ' la tako', pas ghi' malaèkat robân kadhâriyâ. Iyâ po'-tompo'en sèksa'an para rabu sè padâ molja, moghâ mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi ka'dinto sè partama, dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal nèngalana dâ' ka salèrana malaèkat maot. Torè, jhâ' sampè' tapangghi bân malaèkat maot è dhâlem kabâdâ'ân asaropa nako'èn. Torè kadhi ponapa kaulâ ajunan tapangghi bân malaèkat maot, sè terro malaèkat maot salèrana terro ghântengnga, ghâun terro ro'omma, malaèkat maot terro alossa, nya'aghi bâkto nyabut-nyabâdhân kaulâ. Èngghi tanto tabhâghus lalakonna, jhâuwin dhâri sadhâjâna kalakowan jhubâ', moghâ mandhâr èrejhekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', orèng matè ka'dinto non bhâkal ngadhebbhâna hararatal maut, bullâ'ân patè. Bânnè karo sakè' rèng ècabut nyabâtè, bullâ'. Bânnè karo sakè'. Mon sakè' kennèng jâ-kajâ, tè, mon bullâ' tè kennèng jâ-kajâ. Coba, rèng kè' ghighi kennèng jâ-kajâ. Orèng nyello cèthak kennèng jâ-kajâ. Coba sè parappa'na roko' la perghem roko'na, mènta samennit, perghem roko'na. Perghem. Bâ' bisa? Ta' bisa, tè. Dhâddhi, bhâsa ibarat è kètab bhâkal ngadhebbhâna sè nomer duwâ', hararatal maut, bullâ'ân patè, bullâ' rèng ècabut nyabâ ka'dinto non. Coba. Lau anna sya'ratan minal mayyiti, lau anna alama sya'ratin minal mayyit yudha'u ala ahli sama'i wal ardi lamatu jami'a. Jhâ' sakènga sakè'en sèttong bulu. Jhâ' sakènga sakè'en sèttong bulu sè nongko' ka bhâdhânna mayyit. Sakè' jârèya sèttong bulu, sakè'en sèttong bulu saka'dinto, tè. Orèng ècabbhuna nyabâ ka'dinto bânnè namong sakè' sokon, bânnè namong sakè' bettessa, bânnè namong sakè' pokangnga, bânnè namong sakè' bângkongnga, bânnè namong sakè' tabun, bânnè namong sakè' dâdâna, bânnè namong sakè' lè'èrra, bânnè namong sakè' cèthagghâ sadhâjâ, molaè dhâri cèthak ka soko sakè' kabbhi, bahkan tong-sèttongnga bulu sè nongko' è bhâdhân andi' cerrèng, andi' tangès, andi' lolong, para rabu sè padâ molja. Padahal, mon ghi' odi', jânggu'un Malik, èkerra', ta' sakè'. Ètobi', ta' sakè'. Ka'dinto tong-sèttongnga bulu sè cekka' è bhâdhân ka'dinto non, andi' cerrèng, andi' sakè', andi' lolong. La sakè'en sèttong bulu, jhâ' sakènga èdu'um ka orèng ahli langngè', èdu'um ka orèng ahli bhumè, matè mendadak bânnè bâkton. Dhâri sakè', tè. Ka'dinto sakè'en orèng ècabut nyabâ. Tapè ca'-oca' ghellâ', Pa'. Orèng mon salamet sing la nyabâ dâpa' ka lè'èrra, malaèkat toron, Pa', dhâri langngè'. Aberri' kabhâr. Ponapa polè malaèkat maot? Salèrana nampa'aghi ghântheng. Salèrana nampa'aghi ahibur. Dâ' orèng sè matè, "Allah, jâ-kajâ makè sakè', jâ-kajâ makè lapar, jâ-kajâ makè arjhâng." Arèya arè tempa dâ' kakè dâggi' arè. Èpapaddhâng sowarghân, tè. Èpapaddhâng sowarghân. Dhing la paddhâng sowarghân, tè, èkaloppaè laparra, ta' èkarassa sakè'en, ta' èkarassa arjhângnga, èkaloppaè binèna, èkaloppaè ana'na, èkaloppaè motorra, èkaloppaè roma tingkaddhâ, èkaloppaè alam dhunnya, èkaloppaè tarètanna, ta' empan kabhuru sè dâpa'a dâ' ka alam sowarghâ. Mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Iyâ, mon teppa' ka rèng jhubâ' lalakonna, non, ya Allah, sala abâ' parappa'na kasakè'an, sala abâ' parappa'na kaarjhângan, sala abâ' parappa'na katako'an, pas ghi' rabu malaèkat ayong-sèyong aberri' kabhâr, apa karo sakè' jârèya, apa karo lapar jârèya, apa mon karo ghun jârèya, arèya dâggi' kennengnganna kakè arè, jhurâng sè terbâs ka noraka ampon la èpapaddhâng, para rabu sè padâ molja. Molaè dâri tas lèncak, moghâ mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', Orèng matè ka'dinto bhâkal ngadhebbhâna ponapa? Imma husnul khatimah, anojjhun bhâghus dhi-budhi, otabâ mon teppa' kacalaka', su'ul khatimah, jhubâ' dhi-budhi. Padâ, non, sè tello' ka'dinto. Mon terro nèngalana malaèkat è dhâlem kabâdâ'ân ghântheng salèra, mon terro dâggi' nyamana, pèrak senneng bhunga è bâkto ècabut nyabâ, mon terro dâggi' abâ' matèya husnul khatimah, minimal ngèbâ iman bân Islam, pabhâghus lalakonna ka Allah. Toro' parèntana Allah sè wajib bân sè sonnat, jhâuwin laranganna Allah sè haram bân sè makro. Bhuru tello' parkara ka'dinto èkarassa dâggi', èkaollè dâggi' bi' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Tapè para rabu sè padâ molja, manabi kaulâ ajunan ampon kalowar dâri atoranna Allah, parèntana Allah ta' èkalako, laranganna Allah sèyang arè sèyang malem sè èrompak, maka tantona, non, mon ta' atobhât sampè' kasango maso' ka bâng-labângnga patè, ghellâ', non, Pa', bhâkal manderita'a dâggi' è bâng-labângnga patè. Bi-lebbi, naudzubillah, mon pas kadhung iman bân Islamma cècèr è attas lèncagghâ, erron maso' kafir ka alam kobhur, calaka'an calaka', Pa'. Ma' polè sè bisa'a nolongin ma' kaè, emma', bhuju', bân rèng wali. Kanjeng Nabi Muhammad Maka ommat sè matè kafir ta' tanggung jawab pagghi' è ajunan Ghustè Allah. Dhâri ka'dinto, tello' parkara ka'dinto kèngè'è, torè bi' kaulâ ajunan. Nomer sèttong, kadhi ponapa dhâggi' è bâkto rabu malaèkat maot, malaèkat maot terro ghântengnga salèra kaulâ, salèrana è bâkto hadir dâ' kaulâ ajunan. Nomer duwâ', kadhi ponapa è bâkto kaulâ ajunan ècabut nyabâ, lebbi nyabâ, sajân ka attas, Pa', sajân ka attas, sajân nyangsara, sajân ka attas, sajân sakè', sajân ka attas, sajân ta' pagghi' ka kamman, sajân posang, sajân biringsang, è bâkto dâpa' dâ' ka bâbân cangkem, roh kaulâ ajunan, kadhi ponapa kaulâ ajunan sè bâdâ'â hiburan bahwa kaulâ ajunan ka'dinto orèng ontong. Bân terros, è bâkto kaulâ ajunan ècabut nyabâ, kadhi ponapa carana kaulâ ajunan sè sèdhâ'â, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun," sè sèdhâ'â kacuali kaulâ ajunan ngèbâ iman bân Islam, toro' parèntana Allah. Sè wajib bân sè sonnat, jhâuwin laranganna Allah, sè haram bân sè makro. Sèdhâna Marjadin, moghâ mandhâr dhâddhiyâ burughân bhâghus dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Sè bhâghus dhâri kaulâ ajunan, moghâ mandhâr sajân atambâ'â bhâghus. Sè jhubâ' dhâri kaulâ ajunan, moghâ mandhâr ètarèghâ kalabân hidayat taufiq bi' Ghustè Allah, èpadhâddhi orèng bhâghus. Sèngghâ sadhâjâna lagghu' dumalem ngèbâ iman bân Islam, matè sèdhâ è dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Amin. Allahumma la ilaha illallah. Noro'aghi kabbhi, noro'aghi kabbhi. La ilaha illallah Muhammadun. Bilâ nyabâ èghurungnganna peddhâng sadhâjâ dhusana, kasta pon tadâ' ghunana, karna peddhâng ancamanna. La ilaha. La ilaha illallah. Orèng sè bhâghus lakona, sanget bhungaè matèna, asinar èssèna mowana, karna peddhâng sowarghâna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lanjhâng omor tadâ' ghunana, lamon ta' bhâghus lakona, bâli' rajâ risikona, bhâkal abit è norakana. La ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. Para rabu sè padâ molja, para bapa', para èbhu, jhughân ajunan, Bapa' Nalam sakalowarga, kèran ka'dinto sè bisa èsampayaghi dhâri hikmah acara sè bu arè è sèyang arè mangkèn. Sadhâjâ kakorangan bân kalebbiyân pamator, abdhina nyo'on sapora sè bânnya'. Ponapa sè ècatorraghi, moghâ mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat èkaandi' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Akhèr pamator, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها يا الله جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعل وأوصنا تقبل ثواب ما عملنا في هذا المجلس المبارك من الأعمال الصالحات هدية منا واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نهديها. وفضلها لحضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم كل الصحابة والقرابة وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعل اللهم ثوابا مثل ثواب ذلك إلى أرواح من اجتمعنا هاهنا بسببهم، أنت أعلم بأسمائهم وبألقابهم وبكناهم، خصوصا عبدك مرجدين. ومن عنده من إخوانه من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم احشرنا وإياهم في زمرة النبيين والصديقين والشهداء الصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الأشياء كما هي وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.